Bila darah nyan brôk, turot brôk ban saboh tuboh, peue darah nyan? Até. Ya. Meunyoe meunan beutateupeue lé geutanyoe teungoh taduek ateueh bumoe nyoe bumoe. Peue tatujuan, peue nyang takeureuja di donya göt takeureuja akan geubalah syeuruga, salah uroe nyoe akan geutamong lam neuraka. Nyoe kheueh modal tabeuet iéleumé. Dalam tuboh geutanyoe na 10 boh maksiat nyang paleng raya-raya. Na 10 boh sifeuet nyang cukup teupuji, teuh sabar, syukur. Watée geutanyoe neukirém musibah lé Allah, sabar. Watée nyan sabar, watée geubalah lé Allah, "Innallaha ma'as sabirin." Allah Taala beuseurta ureuëng nyang sabar. "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Wa basyiris sabirin." Allah Taala geucuba geutanyoe di segala hal-hal. Geucuba ngon seunang, geucuba ngon susah, geucuba ngon fitnah. Na sabar, Allah kuasa neujok balasan Allah, droeneuh Allah Taala neujok. Allah Taala seurta ureuëng nyang sabar. Hana sabar, hana syukur, jiduek peunyakét lubha. Nyan, han tasabar lagée na atoe lé Allah, hana meusyukur di ateueh nikmat Allah, jeuet céh peunyakét lubha bak tanyoe seb han seb. Hana iduek sabar bak tanyoe, hana iduek syukur, jidueklah peunyakét deungki. Pakriban beubahaya deungki, neupeugah Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat, kama ta'kulul hatab." Deungki nyoe ék jipeuhabéh amal geutanyoe, lagée apui ék jipeuhabéh kayée atho, hana glak jih di apui keu kayée atho. Allah Taala geupeugah seujarah lam Al-Qur'an, Iblis laknatillah, meunyoe taneuk peugah ibadat dumna le, saboh lapisan langét 10.000 thon, tujoh boh langét 70.000 thon. Di tanyoe meusithon na ék taibadah di Iblis, 70.000 thon saboh lapisan langét, 10.000 thon, tujoh boh langét 70.000 thon. Malém bih meunan jipeubeuet malaikat 20.000 thon. Pangkat pih meunan di tanyoe seluruh Indonesia. Alhamdulillah. Boh pilihan presiden atau gubernur atau bupati atau DPR, lam ramé-ramé berhasil sidroe. Dalam sidroe nyan dumna maksimal 5 thon. Presiden atau gubernur atau bupati atau DPR. Meusoe ék piseuk 10 thon, di Iblis 80.000 thon. Peue sabab meuleungkot Iblis? Hana beusyukur ateueh nikmat nyang ka geujok lé Allah nyang dub le, nyang dub rayeuk. Nyan, nyang dub rayeuk, nyang dub le. Peue sabab meuleungkot Iblis? Hubbul jah, cinta keumeugahan. Padahai 80.000 thon jih keupala, tapi hana meurasa syukur nikmat Allah. Watée geupeugah Nabiullah Adam dari tanoh, geujak jak kunjong lé Allah bak malaikat. Watée geujak kunjong lé malaikat, ajib that-that teuntang hebat manusia Nabiullah Adam. Diabah, masya Allah, subhanallah, ajib that-that. Malaikat hana berpolitik, gobnyan berakal mantong-mantong. Iblis berpolitik, jin dan manusia berpolitik. Watée kalon meunan abah malaikat lé Iblis, berarti jih ngon trok manusia nyoe, ngon trok Adam nyoe, berarti malaikat han jeuet pakek lakée. Sehingga hana meugah lé jianggab droe jih, karena ngon ikalon sikap manusia sudah pernah ka-o sebelum bertanding. Gohlom na nyawöng manusia nyoe dum ka ka-o jih. Nyan hinan keuh bak cinta keumeugahan nyan timbul dengki keu Nabiullah Adam, keu geutanyoe manusia. Duna berbahaya dengki, neupeugah Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulul hatab." Dengki nyoe ipeuhabéh amal geutanyoe lagée apui ék jipeuhabéh kayée tho. Di apui hana glak jih keu kayée tho. Meunan keuh dengki, jih dub 70 ribée thon ibadah, 20 ribée thon carông ék peubeuet malaikat, 80 ribée thon wab hana syukur ateueh nikmat Allah, hana ridha lagée nyang geuatô lé Allah, hinan keuh dengki. Ban dengki, nyan dub le amal hana beurfaedah. Nyan, meunyoe meunan lé geutanyoe, nyoe keuh faedah ileumèe tasawuf, beugöt até geutanyoe, beuikhlas peue nyang tabuet. Udeb geutanyoe siat sagai. Seumeunét udeb akhirat. Nyang beubiet udeb, udeb akhirat. Bèk tameuhabéh-habéh donya. Meunuék seunang di donya, meunuék hebat, lagée ie laôt di ujong jarôm. Udeb akhirat seubandeng ie laôt, boh kaya, boh seunang sigala-gala, nyang keukal abadan abadi. Jeuet lé geutanyoe, bèk tameuhabéh-habéh sana udeb seumeunét akhirat geutanyoe. Meunyoe meunan, peue cit donya nyoe teumpat beucocok tanam udeb akhirat. Watée neucaba lé Allah ngon musibah, sabar. Nyan. Jeuet sidroe ulama, geupeugah lam kitab Masuk Ihya Ulumuddin. Sidroe raja peunguasa gobnyan, hawa geuh gobnyan beujeuet keu ureuëng bela agama. Beurôh geupeubuet nyang beunar, geutinggaikan nyang salah. Beugeutinggaikan nyang salah, maka geujok teuk geuundang sidroe ulama geuyue peubeuet droe geuh, supaya peue nyang salah geutinggalkan, peue nyang beunar geuikot. Lé ulama teuseubut, watée kalon geuundang lé raja geuneuk beuet, neujak lé ulama. Di antara laén neupeusan bak ulama, "Daulat tuanku, sigala ureuëng nyang peubuet gét, seb nyang gét droe jih hana tapeue tatamah laén, Allah Taala geubalah nyang gét. Sigala ureuëng nyang peugét buet nyang gét, Allah Taala akan geubalah buet nyang gét. Walaupun di dunia musibah siat, tapi akhiratlah nyang akan geupeutik balah keusabaran teuseubut watée neucuba lé Allah. Sigala ureuëng nyang peubuet brok, dengki, beurkhianat, neupeugah lé ulama, seb ngon brok droe jih, hana payah tatamah brok laén, akan geuteumeung peristiwa keuseungsaraan di dunia, apalagi sudeb akhirat nyang susah keukal abadan abadi." Nyan. Jadi, abéh geunaseuhat panyang lebar lé ulama, geuwoe. Watée geuwoe Teungku, lé meuntroe geukalon droe ku nyang hék, peue nyang geupeubuet, nyang geubuet raja, tapi nyang geuhoreumat ulama. Singoh watée trok miseue jih sigoe Jumat sigoe atawa padub uroe sigoe, ulama neujak lom. Meunan lom nyan pokok pangkal neupeugah lé nyan, baru geupeugah laén-laén. Sigala ureuëng nyang peubuet gét, seb ngon gét droe geuh, hana peue lé tatamah laén. Sigala ureuëng nyang peubuet brok, seb ngon brok droe geuh, hana peue tatamah lé nyang laén. Ka beukali-kali padum goe ka jimeuntroe nyan jijak jiliseh tupat teuh keuleumahan untuk jeuet jifitnah. Rupanya watée pajoh bu sigoe-sigoe ngon raja, teungku teuseubut ulama, gobnyan han jeuet geutubée bée bawang. Nyan, saboh keuleumahan Abu ulama teuseubut hana mangat geutubée bée bawang. Seudangkan bak makanan raja na geuboh bawang. Ya, lagée geutanyoe peugét mi na bawang, atawa di gobnyan nyan na bak binéh nyan na puluek bawang. Sehingga geutôb bék keunong bée bawang. Watée geuwoe ka padum goe jak, geukheun lé meuntroe nyan, "Droeneuh daulat tuanku, neubi bée beuleu-leu, neubi laju keu, neukalon nyan bi nyan." Kan geutôb babah, kareuna gobnyan hana bak galak keu babah droen bée khém. Pane na péng geungieng droen? Nyan duek geutanyoe tabi beulanja gobnyan mangat jih, sapeue tan geupeubuet, ipi gobnyan nyang ban keu geutanyoe. Watée singoh geupeurhati lé raja. Nyoe lagée nyan na geutôb babah lé ulama teuseubut nyang hana geuboh naseuhat nyan mukadimah nyang peurtama. Soe nyang peubuet gét, seb ngon gét droe geuh, hana payah tatamah gét laén, Allah Taala akan geupeubalah buet deungon gét. Soe nyang peubuet brok, seb ngon brok droe geuh, hana payah tatamah brok laén, akan geubalah lé Allah Taala brok nyan di donya, apalagi udeb akhirat. Watée nyan, lé raja watée pajoh bu sigoe-sigoe makan beusama, geukalon nyoe na geutôb babah. Watée geujak geuwoe nyan daulat tuanku, neukalon peue nyoe peue kon. Nyang geupeugah bak ureuëng cit, hai geutheun babah droe neukieng bée khém. Jadi di raja, nyoe hai lagée teungku, jipeugah lé meuntroe, jih leubeh teupeue mungken. Watée geujak sineungoh uroe jadual nyang ka meuneuntée, geupeugét saboh surat lé raja. Watée geuneuk duek Abu, nyoe ulama teuseubut nyoe Abu neujak ba surat nyoe siat keudeh bak teumpat pulan, u kantô pulen keudeh. Lé ulama peurintah raja geucok geujak ba laju. Watée geujak ba, ikalon lé meuntroe nyan, oh, mi maken tafitnah, tapeugah maken peue nyan péng nyang geujak cok lé raja beung. Nyang ka pasti péng geujan. Peue nyan Abu, katanya? Surat raja geuyue jak ba siat keudeh bak keudeh. Oh, mi kureueng aja raja nyan. Geulheueh geucok iéleumé bak droeneuh, geupeulamiet droeneuh. Han jeuet bak lôn ulama lagée nyan, geulheueh geumurée nyan ban. Bak keunoe Abu, bék bah lôn ba, bék, han jeuet meunan. Kamoe hana meutem ngon droe, ka jeuet bak raja, han jeuet bak kamoe lagée nyan. Geuteubuet lé meuntroe nyan, geujak cok, geuba laju bak kantô nyang geutunyok lé raja. Dan meuseu geutanyoe kantô Algojo. Tindakan Watée trok geubaca surat nyan, kuat, "Siapa yang bawa surat ini hatta potong leher, tidak diterima dengan satu alasan." Lheueh geukalon nyan, geukheun bak meuntreuk, "Silakan tamong." Kuat geupeugah lé raja, "Nyan inoe duek." Ban kalon lé meuntreuk nyan peudeueng ka siap. Hai peue nyang taneuk ka, nyan ku keuneuk koh takue. Hai kalon, ha, tidak diterima satu alasan. Jiseuragab laju, jiseuragab laju. Kai koh takue. Maté. Ulama tersebut geuwoe keudeh. Geujak peubeuet lam raja. Ngon kata-kata nyang bunoe, ajaéb geuh raja. Nyoe ban lôn peugét. Geutanyong Abu, surat bunoe ho ka geucok lé Teungku Meuntreuk bak nyan, Bapak Pulan. Ha, lam até raja bunoe. Nyang peugah fitnah nyan, nyan gobnyan. Teuma ho ka gobnyan? Ho ka geucok surat nyoe keudeh. Han geubi bak lôn. Ka geurungkhom lé gobnyan, kiban lôn peugét. Mak salah ngon tuan-tuanku, ka lôn, kan hana lôn jak ba. Geuklik raja. Geupeugah teuk, peuriksa hana lé. Nyan lagée naseuhat raja dan ulama tersebut, ternyata rot geutanyoe tafitnah gob, akibat fitnah keunong takue, keunong keudroe. Beutateupeue nyang teungoh taduek nyoe, nyoe donya. Kon teumpat meuseunang-seunang peue cit, teumpat beucocok tanam udeb akhirat. Siat udeb disinoe akan tatempuh udeb nyang kekal abadan abadi di sideh, nyang biet-biet udeb, udeb akhirat. Meunyoe meunan bak tapeubuet amal ibadah beu-ikhlas, beunyoe keu ibadah. Ya, sigala hal meunyoe nyan keu dasar, Allah Taala kan geupeureulée lé peue cit ikhlas. Singoh di uroe kiamat, watée geupeuleumah amal, miseue jih sidroe ureuëng kaya geuwakaf geupeugét saboh masjid. Rata ureuëng geubangga. Tuléh bak pintoe, "Wah, ini wakaf dari, masjid ini wakaf dari Bapak Pulan." Bah hana tuléh, peue hana tuléh. Tadhot ureuëng hana tuléh nan geutanyoe. Peue ka neuk cok péng keu kah? Jadi, ho nyang tajak masjid nyan, masjid raya nyan meukon péng kée nyan hana teudong. Nyoe keuh péng lôn, 75% péng lôn. Ho nyang tajak nyan tapeugah. Singoh di uroe kiamat, dikah ka bangon masjid, ka mita gah bak manusia, jak lakée pahala bak ureuëng bak nyang ka peuleumah nyan. Atau taéh jih na 10 goe, atau na lhée goe. Saboh undangan, hana tajak undangan nyan, geuteungoh geukheun lé Bapak Pulan, "Pak Ji, lôn pakon hana neujak?" "Hana undangan di ulôn tuan." "Sang na teuingat ulôn tuan." Peue sabab hana jak? Bak lapék amplop nyan hana meutuléh Pak Haji. Hana ikheun Pak Haji, ka keuh hana jak. Meunyoe tihôi, Teungku Ulan, Teungku Ulan, hana seuôt, peulikot laju. Peue sabab hana ikheun Bapak Haji. Singoh di uroe kiamat, kah ka ék haji trok 10 goe atau lhée goe, ka peuleumah gah kah bak manusia, jak lakée pahala bak ureuëng ka peuleumah. Di ladôm ureuëng hana péng gobnyan. Watée gob jak u haji, geujak ba beurukat, geujak peusijuek. Watée geuék mantong, geujak raba bintéh mantong, geuklik. Ladôm geujak intat trok Banda Aceh, geuklik. Singoh di uroe kiamat, padum ka na, watée hira geujak keu sijok gob, geuklik, geupluek dada, "Ya Allah, seukirana péng lôn, lôn jak lagée Bapak Haji Pulan jak." Sehingga teutuléh, geukheun lam até geuh, "Seukirana péng lôn, 10 goe jok lôn ék haji." Singoh di uroe kiamat, watée geubri surat amalan, "Ya Allah, nyoe kon surat amalan lôn, di lôn meusigoe hana lôn ék haji, hinoe ka 10 goe haji." Hai hamba lôn, lôn po teuh, lôn teupeue até gata uroe jih. Watée gob haji tajak ba beulukat, taklik meuheuet-heuet, sampoe malam hana teungeut. Tajak peuék mantong, tagusuek bintéh mantong, tajak keudeh u Banda Aceh, tajak nyan. Ya? Oh, nyoe, ya Allah, cok pahala haji 10 goe. Padahai nyoe inoe di dunia meusigoe tan. Nyang amal kana riya, geuyue lakée pahala bak ureuëng nyang tapeuleumah. Meunan cit, nyang bangon saboh masjid, geuyue lakée pahala bak ureuëng tapeuleumah. Sidroe teuk ureuëng gasien geuwakaf sineuk keuramik, lam até geuh, "Ya Allah, seukirana hareuta lôn saboh masjid lôn neuk bangon cit. Tapi sineuk keuramik nyang ék lôn peuna, ya Allah, laén that-that sapeue na." Singoh di uroe kiamat, ka sabab watée kalon surat amalan saboh masjid. "Ya Allah, nyoe kon amal lôn. Hana lôn keureuja saboh masjid. Nyang na sineuk keuramik." Geujaweueb lé Allah, "Ikah lam donya, lam até keuh seukirana punya hareuta. Kon nyan ka neuwakaf saboh sidroe keurusi?" "Nyoe, nyoe, ya Allah." "Cok. Allah Taala neuteupeue até gata." Nyan, meunyoe meunan, nyan ban amal nyang ikhlas ditapeubuet le bak Allah. Jih ban amal kana riya, le tapeubuet hana geuboh yuem lé Allah amal kana riya. Jeuet geutanyong lé sahabat, "Peue ya Rasulullah amal nyang leubeh gét?" "Husnul khuluq, gét akhlak, meujroh-jroh, meugét-gét, ditapeubuet le bak Allah." Nyan, meunyoe meunan, deungki-meudeungki nyoe, hasut-meuhasut nyoe, saboh peunyakét nyang cukup rayeuk. Tukang padok sigala-gala, kuatah hubbul jah, cinta keumeugahan. Hubbul mal, cinta harta. Nyan, meunyoe ka cinta keumeugahan, geutanyoe ka galak deungki-meudeungki. Ka galak bak hubbul mal, cinta harta, ka galak deungki-meudeungki. Usaha silakan, bék geutanyoe hasut-meuhasut. Ya. Gadôh kasih sayang, wab cinta keumeugahan. Nyoe tapeugah seujarah keunyataan watée prang Beulanda di Aceh, 40 thon jipeuprang Beulanda, meuprang ngon ureuëng Aceh. Liwat 40 thon, barô jiteumeung cok keukuasaan, jeuet jimeubangon. Jeuet jipeugét kantô, jipeugét ren, jipeugét sigala-gala. Tapi hana geukheun jajah. Kareuna beukheun jajah, jiteumeung geubi cap talu lé raja. Sehingga dua droe ureuëng, abang, teutab gobnyan walaupun Beulanda ka jeuet jiduek, teutab gobnyan geupeutheun muslimin. Lé sidroe Teungku Chik, teutab geupeutheun gobnyan muslimin, muprang ngon Beulanda. Lé adék, gobnyan jiteumeung droe lé Beulanda, jikheun, meunyoe abang droe keuh hana geutreun, kah seulaku chik Ka keuh geumat keu nanggroe laju sigala-gala lé adék. Lam peupeurangan di saboh watée jiteumeung tawan Teungku Syik jih abang. Langkai droe jipeugah bak adék, "Teungku Syik, abang gata ka jeuet kamoe droe. Tapi meunyoe droeneuh neutem tanggong jaweueb abang neuh, putéh bak droe, teuputéh bak kamoe ureuëng kompeni, ureuëng Beulanda. Sikrek su droeneuh." Peue atra geujaweueb lé adék, "Ka tateupeue abang droe teuh keu lawan gata, singoh geutak gata atawa geuplueng, ka tapeusalah droe aku." "Hai Teungku Syik, nyan abang neuh. Neuingat abang neuh. Bék singoh neupeusalah kamoe. Meunyoe sikrek su droeneuh, putéh bak droe, putéh bak kamoe. Tapi meunyoe su nyang laén, saboh tebusan, saboh Sumatra jeuet, hana kamoe tueng, teutap huköman 12 pelon." Teutap lagée nyan cit geubeutahan adék. Tateupeue abang droe cit tukang plueng, tukang lawan gata singoh. Geutak gata ka hana peue salah droe ku. Teutap geubeutahan han geutem. Peue sabab? Lé Beulanda nyoe jicok huköm lagée Raja Aceh. Meunyoe mantong abang, musti abang jok keu syik. Han jeuet adék, lagée Arab jinoe, Arab Saudi. Meunyoe mantong abang, adék han jeuet keu syik. Nyan keuh nyang hinan hai seumiké. Nyan ban pangkat, aneuk yah teuh han taturi meunyoe ka galak teuh keu pangkat, teutap bah punah keudeh abang geuh. Ka keuh teutap jipeuluru 12 pelor. Watée jitimbak tujoh goe hana teumbus. Geucok nyan na nyang bak badan lé Teungku Syik teuseubut geujok keu ureuëng nyang geutuju, baru teumbus hingga jipeutrok 12. Peue sabab han leumbot adék? Tasayang teuh keu pangkat aneuk ayah teungoh taturi. Peue sabab han geutanggong? Meunyoe geutanggong, teuntée abang jeuet keu syik, gobnyan hana lé syik. Meunan pangkat. Meunyoe taturot. Meunyoe han turot, cok geunaréh iéleumé. Geupeugah na sidroe raja jameun geuseubut lam kitab. Ayat that geupeugah lagée Habil ngon Qabil geupoh adék. Meunyoe nyan, di abang watée geuba teuntra sigala-gala, di adék geumusyawarah ngon peurumoh ngon putroe kiban. Bék talawan malée ateueh, tarok meunang geutanyoe watée prang. Pakri? Meunyoe meunan, pakri kiban? Taseurah droe bak Allah, bék talawan abang teuh. Geucok keusimpulan lam malam nyan, pluenglah adék dua ngon putroe geuboh nanggroe. Malée that-that tapeugét peulawanan ngon abang teuh. Watée trok abang, geupeumeuriam sigala-gala, geukadan hana lawan cit, hana jih, hana soe lawan ka geuplueng adék. Geumatlah nanggroe nyan keu gobnyan. Sehingga jicok keuputusan lé masyarakat, meunyoe nyan nyang laén singoh jeuet keu raja lagée sot di nanggroe nyang laén. Di abang jibekot lé ureuëng gampông, meudum adék geuh nyang ban gobnyan, han jeuet taboh keu pimpinan ureuëng lagée nyan. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, lé geutanyoe teungoh udeb teuh jinoe siat, beutateupeue antai tabloh lam bumoe nyoe donya. Hana treb udeb teuh siat teuh sapo. Peue tujuan udeb donya nyoe? Beucocok tanam udeb akhirat. Peubuet nyang makruf, tinggai nyang mungkar. Allah Ta'ala geuceukat lam Al-Qur'an. Lheueh geupeugah peuet droe malaikat nyang cok fakta udeb geutanyoe, malaikat kiraman pasangan katibin, raqib pasangan atid, geusyuting, watée trok geutanyoe u mahsyar, sidroe-droe geutanyoe peuet droe malaikat, dumna le geutanyoe, nyoe sidroe geutanyoe peuet droe malaikat nyang cok geukamera peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugét. Watée trok u mahsyar, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Ureuëng-ureuëng nyang peubuet lagée nyang ma'ruf, dikeutinggai nyang mungkar, beurdamé deungon udeb ngon syara seusama beuriman, geudatangkan surat rot arah uneuen, geuhisab deungon hisaban yasira, hisab nyang mudah. Watée geubaca kitab, gata siat teuk tamong syeuruga lheueh timang amal. Timang amal galom, keusimpulan siat teuk gata tamong syeuruga. Dak na desya tapeubuet ka geupeumeuáh lé Allah kareuna na taistighfar. Na tadong desya bak ureuëng ka talakée meuáh. Lheueh nyan trok malaikat, "Kamoe ka siab, kamoe meujak jeumpot droeneuh, meujak antar droeneuh u syeuruga siat teuk lheueh timang amal." Timang amal galom, keusimpulan gata droeneuh ureuëng keumeunangan siat teuk tamong syeuruga lheueh timang amal. Berarti timang kalon, keusimpulan ka lheueh na. Ka siab pasukan malaikat geujak jeumpot. Ureuëng nyang salah lupa daratan udeb donya. "Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih, fasaufa yad'u subura wa yasla sa'ira." Ureuëng-ureuëng nyang peulikot peurintah Allah di donya, geujok surat rot arah likot rueng. Watée nyan takalon su cukup ngeuri, tapaleng u likot, muka-muka teupot u likot. Wa yasla sa'ira, ka pasti tamong neuraka keusimpulan. Bak uroe nyan, ureuëng han ék teurimong peurintah Allah, han geutem peubuet ibadah, hana item göt akhlak, ka keuh han jeuet lé keu manusia uroe nyan. Sehingga ubena anggota tujoh nyoe geucabot, meungadu bak Allah, "Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Pakon, ya Allah, naseb lôn uroe nyoe, lôn lam donya ureuëng ganteng. Na gaki jeuet lôn jak, jaroe lôn jeuet lôn mat, mata jeuet lôn keumalon, lidah jeuet lôn berbicara. Lôn manusia lam donya, pakon uroe nyoe, ya Allah, sapeue hana lé dan lôn ka hi awak meukupée, ka jeuet keu bui? Geujaweueb lé Allah, "Lagée kah ka tuwoe keu peurintah lôn lam donya. Han ka indahkan lagée na atô lé Allah. Hana sabar, hana syukur, kah udeb lam donya meudengki-dengki. Tuwoe keuh keu naseuhat Al-Qur'an dan hadis, lagée kah ka tuwoe keu peurantaraan Allah, Allah Taala geulupa keu kah. Kah ka tuwoe keu ka cok keumeunangan udeb lam donya, kah uroe nyoe hana ka harab keu udeb akhirat. Ha. Hana ka harab keumeunangan donya, hana ka cok keuseunang keu udeb akhirat. Nyan sapeue hana geubri lé, barô peunyesalan. Lheueh nyan, geuputa riwayat udeb teuh mandum, peue nyang takeureuja, geutanyoe barô peunyesalan. Lheueh nyan geucok lé Allah, geujak bak malaikat, geujak jak ba u neuraka. Watée trok u pintoe neuraka, "Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir." Setiap manusia geuneuk tiek lam neuraka, Geutanyong lé para malaikat, soe nyang geunatiek, "Alam ya'tikum nazir?" Hai watée ka duek lam donya, na troh ureuëng nyang peugah, soe nyang taát Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiat keu Allah tamong neuraka? Qalu bala bal kadzabna. Na kamoe deungoe, tapi kamoe anggab remeh. Peue nyang geupeugah lé ulama, kamoe turuti lagée jiseunah lé hawa nafsu kamoe. Hai kamoe patéh. Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya Allah, seukira lôn jeuet keu ureuëng nyang göt akhlak lam donya, ikot nyang makruf, keumaafan na teusudeb ngon syara. Ma kunna fi ashabis sa'ir, han jeuet lôn, ya Allah, uroe nyoe keu asoe neuraka. Kamoe anggab remeh, kamoe anggab mita meugah lam donya, tapi han kamoe indahkan keu peuraturan Droeneuh. Seukira nyan lôn indah, han jeuet lôn uroe nyoe keu asoe neuraka. Tapi, walaupun peunyesalan, teutab geutiek lé malaikat. Watée trok geutiek lé malaikat keunan lam neuraka, geukirém lom malaikat lé Allah. Peue nyang jak tanyong lé malaikat, "Ma salakakum fi saqar?" Hai soe ba kah keunoe lam neuraka? "Lam naku minal musallin." Kamoe kon ureuëng seumayang lam donya. Makna dak seumayang, han jeuet keu seumayang hana meunuturi naseuhat lagée nyang geuatô lam agama. Seudangkan geupeugah, seumayang nyang göt nyoe jiteugah geutanyoe daripada maksiat dan mungkar. Ya, meunyoe meunan, nyoe kheueh taseumbahyang beugöt, supaya watée geutanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Hai soe ba kah keunoe lam neuraka? "Lam naku minal musallin." Kamoe kon ureuëng nyang tem seumbahyang. Kamoe kon ureuëng nyang göt akhlak, udeb lam donya udeb meudeungki-deungki, meuhasut-hasut. Nyan keudeh barô teuingat teuh, "Ya Allah, seukira lôn kon ureuëng meudeungki-deungki, meuhasut-hasut, hana payah tamong neuraka." Tapi bak tacok keupuasan donya, sang-sang udeb teuh sabe disinoe, lupa daratan udeb akhirat, padahai nyang biet-biet udeb, udeb akhirat. Ya. Sehingga geutanyong laju-laju nyan, nyan kheueh atra nyan jeuet keu apui singoh, atra droe teuh han tatem seumayang, hana göt até, nyoe kheueh atra nyan jeuet. Padahai seukira göt até, amal bacut le geubri imbalan lé Allah. Nyan, meunyoe meunan, nyoe kheueh eunteuk tadong jinoe, nyoe faedah tabeuet lhée boh iéleumé, nyoe beutateupeue donya. Donya udeb siat, göt tapeubuet keumeunangan udeb akhirah. Hana göt tapeubuet, peunyesalan udeb akhirah. Geuyue kalon ureuëng syik geutanyoe nyang ka awai. Syedara geutanyoe, tokoh-tokoh geutanyoe, ho ureuëng nyan hana lé, meunyoe meunan dua reuteuek meuyusul geutanyoe. Ayah geutanyoe, nek geutanyoe, tokoh geutanyoe nyang awai hana lé, geutanyoe turot hana lé singoh. Satu persatu geucabot, uroe nyoe geucabot si A, singoh geucabot si B. Meunyoe meunan nyoe kheueh tabeuet, supaya watée udeb akhirat hana peunyesalan, udeb donya untuk udeb beucocok tanam udeb akhirat. Göt tapula jinoe, göt tasingoh tacok asoe hasil jih. Meunyoe salah udeb donya, peunyesalan udeb akhirat. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جديدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى